Nii, tervist! Ma teen siis kiire õpetuse, kuidas joota kokku trükkplaati. Kõigepealt tuleb komponent kõik välja võtta ja asetame selle trükkplaadi siia keskele. Ehk trükkplaat on see, mille peale kõik meie komponendid siis hakkavad tulema. Ja esimesena kõige parem oleks alustada lihtsamast ehk siis LED-lampidest. Ehk siis need punased väiksed LED-lambid. Ja mida siis esimesena teha tuleks? Tuleks võtta need LED-lambid ja paigutada kõik nad vastavalt oma lahtritesse. Need on siis need 2 auguga ja siuke ringikuuline sümbol. Pikem jalg läheb hetkel siis vasakule poole, lühem jalg paremale poole. Ja tõesti võib paigutada kõik LED-id siit sellest august, nende oma august läbi ja siis hiljem, kuna ta jalad on praegu siin püsti, võib need jalad siis väänata ära selliselt ja selle tulemusel see LED-lamp ei tule siit enam välja, ehk ta on nagu fikseeritud paika. Ja seda võib teha siis kõikide LED-idega. Nii, ja tulemus peaks olema selline, et kõik LED-lambid on siin selle trükkplaadi küljes ja nende jalad on siis niimoodi risti nagu ära väänatud. Et selle tulemusel ei tohiks need LED-id enam välja kukkuda. Nii, asetame nüüd selle trükkplaadi siia pinna peale ja joodame need LED-id siis plaadi külge. Ehk selleks panete kolvi vastu seda LED-i jalga ja seda trükkplaadi metallosa ja panete selle tina siia juurde. Ja te näete, et see tina hakkab sulama ja sulab sellesse auku. Ja seda tuleb siis teha kõikide nende aukudega. Mõnikord läheb veits rohkem aega, kuni see tina siia märgub. Aga peaks jääma selline väike küngas siis selle augu juurde. Ja kindlasti saab vaadata, et kogu auk oleks kaetud tinaga. Et metalli ei tohiks nagu näha olla, selle augu ümber olevat metalli. Ja jätkake seda siis kõikide LED-idega. Nii, ja kui see on valmis, see trükkplaat võib olla päris kuum, nii et olge ettevaatlikud. Aga kui vaikselt kätte võtta, toon ta natuke kaamera lähedale, siis on näha, et kõik need augud on ilusti täis tina. Siin ei ole väga suuri mulle ei tohi olla ja need LED-id on nüüd ilusti joodetud trükkplaadi külge. Need jalad võivad siia jääda, need võib hiljem siis ära lõigata. Nüüd keerame plaadi teistpidi ja hakkame pihta siis järgmiste komponentidega, näiteks need samad pinna peale siis monteeritavad komponendid. Ja alustame näiteks takistitega. Ehk siin on näha, et siin läheb R9-st kuni R12-ni on siin sellised takistid ja siin juures 1K on kirjas. Ja noh, teil on pakis kaasa antud selline rida takisteid, siuke riba, ja siin peal on kirjas 102. 102 tähendab, et tegu on 1000-ga. Ehk 1-0 ja siis 2-0 otsa ehk 1000 oomi. Ja need on need takistid, mis lähevad siia sellesse ritta. Nii et võite need takistid siit sellest välja võtta ja hakkame neid siis külge jootma. Nii, ja nüüd läheb teil vaja siis pintsette ka. Ja kõige esimene samm, mis võiks olla, enne kui me hakkame üldse takistid siia panema, teeme seda, et paneme juba natuke tina nende pattide peale, kuhu siis see takisti peaks kinnitama. Et siin on näha 2 sellist metallist nagu patja ja sinna võib panna juba natuke tina peale. Ehk siis lähete kolbiga siia juurde, vahepeal võib kolbi teha puhtaks ka. Ja panete hästi väikse sortsu tina iga selle padja peale. Aga hästi vähe, et mitte liiga palju, muidu see takisti väga ei taha siia kinni jääda. Ja soovitus on see, et pange esialgu ainult ühele poole tina, siis paneme takisti kinni ja siis paneme teisele poole ka tina. Et siis see takisti jääb siia hästi külge. Nii, nüüd on ühel pool tina olemas ja hakkame siis neid takisteid siia külge jootma.
ehk panete pintsetiga selle takisti siia tinapadja juurde, võtades natuke kinni, teete selle ühe padja, eks ju, kuumaks, nii et see tina hakkaks sulama ja see takisti peaks siia ilusti, no vot, sain ta ilusti sinna paika, ehk see takisti jääb siin ilusti nüüd kinni ja nüüd seda võib jätkata jällegi kõikide takistitega. Nii, ja kui nüüd üks pool on kõigil takistel kinni, nad siit enam lahti ei tule, siis võtate jälle kätte tina ja panete teisele poole ka tina, et oleks ilusti hea ühendus. Ja mainin siis seda ka, et takistel ei pea olema täpselt ilusti sirged, aga lihtsalt oluline on see, et siin oleks reaalne ühendus selle metallpadja ja takisti siis külje vahel. See on see kõige olulisem osa. Nii, ja kui see on tehtud, siis liigume näiteks edasi siia külje peale. Siin on C1, R3 ja R2. Ja alustame selle takistitest, siin on 2K-l ja 10K. Ja nüüd otsime üles, et milline takisti on milline. Ehk siis siin on üks, millel on kirjas 222. 222 tähendab 2200. Nii et see on meie see R2 siin. Ja teise peal on kirjas 103. Ehk siis see on meie 10 000 10K takisti. Nii et paneme need siia paika. Nii, nüüd on need takist olemas. Nüüd järgmisena on meil siin veel C1 ja siin ääres on C2. Ja mõlema puhul on näha, et siin on kirjas 1UF. Nii et otsime üles selle 1UF kondensaatorid. Need on sellises läbipaistvas pakendis siin. Nii et paneme need ka ilusti paika. Nüüd on meil veel jäänud siin U2 ja U1. Alustame näiteks sellest U2-st. Selline tegelane on siis meie U2. See on siis loendur, ehk kiip, mis loeb 10-ni. Ja sellega alustamiseks jällegi teeme niimoodi, et kuna tal on nii palju jalgu, siis hea oleks ta fikseerida ära nurkadest. Paneme ühele tulgale esiteks tina ära, paneme ta sinna kinni, nii et kõik jalad oleksid õigesti ja siis hakkame alles neid ülejäänud jalgu kokku jootma. Nii et paneme ühele siia ühte nurka natukene tina. Nüüd võtame selle komponendi. Paneme ta siia peale. Veendume ilusti, et oleks õiget pidi. Et tekst on nii-öelda õiget pidi ja see punktike vaatab siis siia selle C2 kondensaatori poole. Ja nüüd proovime niimoodi teha, et need jalad oleksid kõik oma patjade peal ja siis joodame selle nurga niimoodi kinni, et ta jääks sellisesse asendisse. Et siin tuleb appi jälle võtta meie pintsetid. Pintsettidega ta panna kuidagi paigale siia. See vajab natuke nüüd nikerdamist, et jääks siia hästi. Ja kui ta on enam-vähem nagu okei siin, siis võib teha selle tina siin märjaks või suuatada tina üles ja siis hakata seda siia, libistada ta siia oma pessa. No see tõesti vajab natukene nagu nikerdamist, et saada nagu perfektseks. Jällegi oluline pole see, et oleks nagu täiesti perfektselt keskel või midagi sellist, vaid lihtsalt, et iga jalg oleks oma padjal. Nii. Ja nüüd, kui see on tehtud, siis jällegi võib joota kõik ülejäänud jalad ilusti kokku. Aga hästi vähe tina panna. Siin ei tohi üleküllust tinaga teha. Nii. Ja jällegi vaatate visuaalselt üle, et kas kõik jalad näevad enam-vähem välja, nagu nad oleksid tinaga kaetud, ilusti selle plaadi küljes kinni. Üks asi, mida tuleb veel vaadata, et kindlasti, et kaks jalga ei oleks omavahel kokku ühendatud.
et näiteks meil ei tekiks olukorda, et meil on tina nii palju, et see katab nagu 2 jalga ära. Kui see juhtub, siis tuleb tina hakata eemaldama. Ja kuidas tina saab eemaldada, lihtsalt lähete kolviga siia juurde ja nagu tõmbate ära seda tina, puhastate kolvi ära sellest tinast, ehk tõmbate tina maha ja teete seda veel. Nii kaua, kuni te saate selle tina nagu selliseks, et need jalad ei oleks enam koos. Ja kui see on tehtud, siis võtame selle viimase kiibi. Selle peal on siuke kriipsuke ja see kriips peab olema, vaatame siis üles. Et kriips vaatab siis nende 3 komponendi suunas siin. Ja jällegi esimene samm, paneme ta korraks siia kõrvale ja paneme ühte nurka siis natukene tina juba peale. Me saaksime selle komponendi siia kinni saada. Võtame appi jälle pintsetid, tuleme pintsetidega siia juurde ja proovime selle siis siia kokku külge saada. Samamoodi, et kõik jalad oleksid nagu oma selle tinapadja peal. Nii. Ja nüüd joodad kõik jalad kinni. Ja nüüd on jäänud veel 2 komponenti. Meil on jäänud siia panna üks potentsiomeeter ja siia panna siis terminal, kuhu saab juhtmeid ühendada. Alustame näiteks sellest terminalist. Ehk siis temal on ta on siuke L-tähe kujuline komponent ja need lühemad jalad lähevad siis trükkplaadi sisse ja pikemad jalad või pikemad otsad jäävad siis siia välja. Ehk siis paneme jällegi siia trükkplaadi peale ja näeb nagu selliselt jääb ta vaatama. Ja nüüd jootmiseks tuleb jällegi ta pöörata see kogu plaat tagurpidi ja joota seda siis tagant poolt, kuna tal on, eks ju, need komponendi jalad on nagu läbi selle augu. Ehk siis paneme ta siia niimoodi kuidagi seisma tagurpidi ja siin on näha juba, et need jalad ulatuvad ilusti sellest aukudest läbi, nii et paneme lihtsalt aukude juurde, katame need augud tinaga siis ära lihtsalt. Jällegi niimoodi, et kogu see padi oleks nagu tinaga kaetud. Et patja ennast näha ei oleks ja auk oleks nagu tina täis. Nii, mul lõppes nüüd vahepeal filmimine ära, aga mis ma siin veel tegin peale selle komponendi jootmist, oli see, et ma lisasin siia potentsiomeetri. See on samamoodi, lihtsalt panete siia seisma ja siis altpoolt saab need jalad kinni jaota. Et see on täpselt sama, nagu me tegime LED-idega, midagi erilist siin ei ole. Ja kui see kõik on tehtud, siis kõige viimane tegevus on lõigata, võtta endale tangid või näpitsad ja lõigata ära kõik need tolgendavad jalad siit alt, et nad ei jääks meid segama. Ja tõesti nii lähedalt kui võimalik võite neid lõigata. Ja siis ongi meie trükkplaat nii-öelda joodetud.